And then we will come back and look at the data. Okay, you write a target today. And then tomorrow we can see whether you reached your training target or not. So I think this part will be definitely more interesting for you. And as Indira said, you don't need to understand all the details of this. That's your S&C coach's job. That's your sports scientist's job. But at least after you see this, you know when you are going back to your team, whether your S&C coach or whether your sports scientist is not doing their job or not. So yeah, let's start with understanding the match demand. Like, as a coach, we know what we need to do in the matches. But if you talk about all the data, all the different types of parameters, it's like a data tsunami, especially for this group. So where can we get started? Where can we start to look at the data? เราเสียอธิบายอย่างนี้เนาะเรื่องความเข้าใจความต้องการอยู่ในเกมเนาะเราว่าในสมองนี้น่าจะม้วนกว่าน้อยนึงเนาะเดี๋ยวเราสิให้พ่อเจ้าเขียนเป็นฝึกซ้อมเดี๋ยวมื้ออื่นสิเฮ็ดเลยอยู่เดือนเนาะ Any teams in this room is already using a GPS system? มีทีมอยู่นี่ใส่ GPS มา One? Only one? Okay, more than half. So let's look at this. Do you get some reports like this in a table, or maybe in some simple charts? Maybe your physical coach will have this data and send this to the WhatsApp group, or present it to you in the morning, in the breakfast, or before the training session. But if a team give me this table and ask me, what do you think? Or which one is better? Is the player who run 10,000 meters better, or is the players who run 9,000 meters better? If they ask me this, and I look at this data, I'll have no idea. I get zero meaningful information from this type of report. เนาะเราบอกว่าเราเรียกของเราเป็น analyze data เนาะเราบอกว่าถ้าเราจะได้ data สันนี้เนาะสำหรับเราเข้าใจอันใดดีอันใดบ่ดีเนาะพอเราบ่ฮู้เนาะความผิดของทีมเราบ่ฮู้แพลนของทีมเราบ่ฮู้เป้าหมายของทีมเนาะ So the data is like an iceberg, and what the S&C coach, what the sports scientists, data scientists can work with is a table like this. A lot of data, a lot of concepts, but what the head coaches and what the players, what the decision makers want to see is actually something like that. And it should be really reader friendly. It should be really easy to digest, really easy to read. But you need all these kind of data to support that kind of information. เนาะเราบอกว่าตอนพ่อเจ้าได้ data เนาะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อเจ้าเห็นได้เนาะเป็นคืออยู่ถึงเนาะอันนี้เป็นน้อยแต่ว่าอยู่ลุมมีหลายอย่างอันนี้หลายอย่างอยู่ลุมเป็นตัวที่เป็นสำคัญเนาะที่อธิบาย data ได้เนาะเป็นรายละเอียดนี่เนาะ อันนี้เป็นเพียงของพ่อเจ้ากับfitness coach. So if I recommend one principle of looking at the data is to find a reference, is to use your match day data as your reference, as your 100%. And you can have a reference for your team, you can have a reference for each position, you can have a reference for each training drill, and if you have more time and energy, you can have a reference for each individual player as well. So if it's easy to understand, then the other coaches and the players will have more buy-in. สุดท้ายเราให้อันต้องเห็นง่ายๆสำหรับให้นักกีฬาเข้าใจและสำหรับพ่อเจ้าเข้าใจคือกันเนาะตอนพ่อเจ้ามี data แน่นอนมีหลายอย่างที่พ่อเจ้าเบิ่งได้แต่ว่าตรงนี้อันนึงเป็นคือ reference เป็นคือเริ่มต้นเนาะ
และเราแนะนำเป็นเกมเป็นตนเต้นเนาะพอเจ้าเห็น data หรือพอเจ้าเบิ่งต้นซองเนาะคือแบบนี้พอเจ้ารู้ว่าอันนี้ดีอันนี้บ่ดีเนาะแต่ต้องเบิ่งความฟิตของทีมบางทีพอเจ้ามี data สำหรับทีมพอเจ้ามี data ของตำแหน่งเนาะของหลังบ่คือกองกลางบ่คือกองหน้าเนาะหรือมีอีกอันนึงเป็นทุกคนเนาะพอเจ้าเบิ่งตัวละคนเนาะบางทีบางคนเราเป็นบ่ฮู้อันนี้เป็นยังเนาะเราเป็น fullback เราเป็น overlap เนาะบางทีคนนี้เราเล่นได้หรือของหลังเราเล่นบ่ได้เนาะอันนี้เราเป็นตำแหน่งของนักกีฬา So here is an example how we use the game day data to plan for our training session. So to make it simple, we will say the volume of the match is 10,000 meters. The total distance is 10,000 meters. The duration of the game is 90 meters. And if we want to calculate the running intensity, which is 10,000 meters divided by 90 minutes. Right, so it's 111 meters per minute. เนาะอันนี้ง่ายๆเรียบๆง่ายๆที่ให้พอเจ้าเข้าใจเบอร์หนึ่งเวลาตนเต้เนาะเป็น90นาทีเนาะเกมหนึ่ง90นาทีเบอร์สองวอลลุ่มเป็นคือนักกีฬาเล่นจากเมตรเนาะ10,000 เมตรเป็น10กิโลเมตรเนาะ10กิโลเมตรเป็น111 เมตรทุกนาทีเนาะอันนี้เป็นเริ่มต้นเนาะ And let's say in today's training session, we had a 16 minutes training. And the total distance is 5,500 meters. And the intensity is 5,500 meters divided by 60 minutes, which is 75 meters per minute. เนาะอันนี้เป็นต้นซ้อมอันนี้เป็นแบบอย่างเนาะที่ให้พอเจ้าเข้าใจง่ายๆอันนี้เป็นต้นซ้อมเป็น60นาทีเนาะ1ชั่วโมงเล่นเป็น 4,500 เมตรเนาะหรือ 4.5 กิโลเมตรและอันนี้เป็น75เมตรต่อนาที Okay. If I present this set of numbers to the other coaches, if they are good with numbers, okay, they might know more or less, okay, what does 4,500 meters mean. But to make it simpler, we can compare the training data with the match day data and then present the numbers just in percentage. So we don't need to more about how many meters they run, how much is their meters per minute. We just look at the percentage. So we are dividing 60 minutes by 90 minutes, which is 67%. Dividing this 4,500 meters by 10,000 meters, that's 45%. And the intensity, we do the same calculation, that's 68%. So in this way, all the coaches will know, okay, game day is 100%. And today's training is 45% in volume and 68% in intensity. No. So you don't need to remember these numbers, you just need to know this percentage. เนาะคือเราแนะนำเริ่มต้นเป็นมือแข่งอันนี้เป็น 100% อันนี้เป็น 100% เนาะและพอเจ้าสามารถ compare ได้กับมือซ้อมเนาะสุดท้ายมีเปอร์เซ็นต์จากเปอร์เซ็นต์ But the question is this what you planned? Was your plan 45% in volume and 68% in intensity? If this is not what you planned, how do you gonna change it? If it's higher, then how do you make it lower? If it's lower, how do you make it higher? That's the thing that we will do tomorrow. Okay, in tomorrow's session, today actually, in about 30 or 40 minutes, we will work on a training plan. We will give some numbers to our training target, and tomorrow on the pitch, we will try to hit our target. And if you don't hit your target, then we can think about, okay, how we can change, how we can modify the training so you can actually hit your target. จนพอเจ้าได้ตอนนี้เนาะพอเจ้าสิฮู้ว่าเป็นตามแพลนหรือบ่เป็นตามแพลนเนาะ
ถ้าเป็นทำเพลนพอเจ้าพูดว่าโอเคไปได้เห็นดีถ้าผมเป็นทำเพลนพอเจ้าต้องคิดว่าเป็นอย่างเห็นบุกพอเนาะได้ต้องพัฒนาอย่างเนาะ Here's an example. This is from also a Premier League team. You can see this report, like this coaching team, they have been working together for a long time. And you can see in this session report, we don't see any absolute numbers. Everything is in percentage. So everything you see here, 61, 70, 110, everything is percentage. But you can get a lot of information from it. คือเราแนะนำเป็นไซส์เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะเก็บรุ่นต้นเป็นมือแข็งพอเจ้าเห็นอยู่นี่ตัวเลขมีแต่เปอร์เซ็นต์เนาะคือแบบนี้มันเข้าใจหมดนะแต่มันไซส์เป็นเปอร์เซ็นต์ So here we can see today is match day -2. And if you want to know the team average of today's entire session, here it is, 68% for volume and 72% for intensity, compared to a match day, compared to a match. อันนี้เป็นเป้าหมายของทีมเนาะคือมันนี้อยากซ้อมเป็น68%เนาะและ intensity เป็น62% And then because it's match day -2, we can also compare today's session with all the previous match day -2. So this is a little bit higher than the previous match day -2. เป็นมือแข่งลบซ่องบางทีเขาจะบ่ซ่องนะ So if you only care about the team's performance, you can quickly see this from this percentage. And if you care about the players as well, then you can see these are the group players grouped by positions: defenders, midfielders, attackers. And here are their individual volume and intensity compared to their own match day data. อันนี้เป็นรายละเอียดของเบิดทุกคนเนาะนักกีฬาในทีมครับกองหลังกองกลางกองหน้า And then I can put some color coding system. If it's too high or too low, it will become orange or red. But if it's green, that means it's all good. It's within the target. We don't really need to care about them. คือเราแนะนำใส่สีเนาะ คือแบบนี้พอโจพูดง่ายๆไปส่องนักไปส่องไปเห็ดพอดี If you want to deep dive into each training drill, you can also look at this. Like for this warm-up, when you compare with your previous warm-up, it's 91% in volume and 93% in intensity. And for this 6-2 possession game, it's around 105, 104 and 108 in volume and intensity, compared to the same training drills previously. อันนี้เป็นรายละเอียดของออกกำลังเนาะมีออกกำลังที่1ที่2ที่3ที่4ที่5 So you don't need a PDF reports that have 20 pages or 30 pages. Basically, you just need one pager to understand team average, player, and the drills. And you don't even need to look at all the numbers. As long as you already have your database, you can just highlight the ones that are out of range, and then you can check, okay, why these players are higher or lower. Do we need to make any changes? เนาะแบบอย่างนี้เป็นแบบอย่างที่ดีเพราะว่ามันเข้าใจบุญยากเนาะมีสีรายละเอียดบ่มีหลายโพสต์เนาะ คือแบบนี้พอเจ้าผู้รายละเอียดของนักกีฬาตำแหน่งของนักกีฬาเป็นรายละเอียดของออกกำลัง And this is an example that when I was communicating with my head coach, she probably only has 30 seconds in every day's breakfast. So I just have that 30 seconds to have this information for her. As you can see, there's not a lot of information, but just quite enough for her to know what have you done yesterday in the training, or what have you done in today's training session. So this is team average,
and the top 3 are the volume, and the bottom 3 are the intensity. And here, total distance and high-speed running distance are the running load, right? And we have accelerations and decelerations as the mechanical load. So just these 6 metrics that gives her a pretty clear picture of what have we done in the session. เนาะสุดท้ายเนาะ เราให้เบิ่งรายละเอียดที่เราใช้แต่ว่าอันนี้รายละเอียดอันนี้เป็นรายละเอียดที่เราอธิบายให้ผู้ฝึกเราว่าทุกๆมื้อเรามีแต่บวก30 วินาทีตอนเช้าอธิบายรายละเอียดให้ผู้นั้นผู้ฝึกเราต้องใส่แต่อันนี้เป็นรายละเอียดที่เราให้ผู้ฝึกรู้เนาะอันนี้คือรายละเอียดที่สำคัญหลายสำหรับผู้ฝึก So here the colorful percentages here are also compared to a match day. So today is actually match day -1, and then match day -1 we don't care about total distance, so we can ignore this. For high speed distance, it's only 20% to 30% of a match day, but we are more focusing on the small area activations and explosive efforts. So we are mainly focusing on these ones. The volume is 82% compared to a match. The intensity is 91% compared to a match. And then the question is, okay, is this what the coach planned for match day -1? If it is what she planned, yes, we can, 30 seconds is good enough. If it's not what she planned, if this is higher than she expected or lower than she expected, then we can dive into the details. เนาะสุดท้ายเนาะอันนี้เป็นรูปคนแข่งเนาะคนโจเห็นมีแต่39% 43เนาะ เราเอาว่าสุดท้ายมีคำถามมีแต่อันเดียวแม่นทำเพลนบอกหรือบ่แม่นทำเพลนถ้าแม่นทำเพลนโอเคจบ30 วินาทีได้แล้วถ้าบ่แม่นทำเพลนเนาะต้องเบิ่งรายละเอียดเป็นหยังบ่แม่นทำเพลน Now we are going to look at some factors that will impact the match day data, and why we shouldn't just compare my data with your data, because there are a lot of factors that can change your match data. So I will pick the most frequently used ones, and we'll show you. Okay, like for example, for position, it's pretty obvious. You won't compare a center back's data with your wide midfielders' data, because their job, their role, their responsibility on the pitch is totally different. เนาะเราบอกว่าเดี๋ยวนี้เรื่องรายละเอียดพวกเจ้าต้องเข้าใจดีๆบ่แม่นว่าพวกเจ้าคิดว่าโอเคทีมนี้เฮ็ดจังซี่ทีมอื่นๆเฮ็ดแบบนั้นเนาะมันบ่ผิดบ่ถูกเนาะอีกอย่างหนึงเป็นแล้วแต่ตำแหน่งของนักกีฬาบางทีพวกเจ้าเห็นเป็นเซ็นเตอร์แบ็คของพวกเจ้าเราเล่นแต่5 กิโลเมตรแต่พวกเจ้าเบิ่งปีกเราเล่น11 กิโลเมตรบ่แม่นว่ากองหลังเราเฮ็ดบ่ถูกเราเล่นบ่พอเราเป็นของหลังแน่นอนเราบ่เล่นคือปีกเนาะต้องเข้าใจตำแหน่งเนาะต้องเข้าใจทีมตัวเอง So this is one season's data from an English Premier League team, and there's no surprise that for center backs they have the lowest total distance, high speed distance, sprint distance. And for this team specifically, their center midfielder have the highest total distance, but the wide midfielders, the wingers, they have the highest high speed distance and sprint distance. คือทีมนี้เป็นทีมอยู่พรีเมียร์ลีกเนาะอยู่อังกฤษ ผู้ที่เล่นไล่สุดเป็นกองกลางแต่ว่าผู้ที่เล่นไล่สุดเป็นปีก And they were tracking the data for actually several seasons, and they were also trying to answer the question, okay, after several years, maybe not 10 years, but in their case, I think it's after 4 years. After 4 seasons, have the pace changed? Has the distance increased or decreased? Is there any changes in the trend? So it's the
actually same coaching staff, so their playing philosophy was also the same. So this is their funding. You can see the arrows here. If it's bigger, that means the change is significant. And if we look at total distance, you can see the change in total distance after 4 years is not a lot. So a lot of positions, like for midfielders, there's no change. And for some positions, like attacking midfielders, the total distance actually decreased. เนาะเขาเจ้าเบิ่ง data กับทีมนี้เนาะอยู่อังกฤษบ่แม่นแต่ปีเดียวเขาเจ้าเก็บ data ประมาณ4 ปีเขาเจ้าบ่ได้เปลี่ยนผู้ฝึก staff คือมันทุกคนคือกันเนาะ ต่อไปถ้าสมมุติว่าเขาเจ้าเปลี่ยนผู้ฝึก style บ่คือเนาะแต่ว่าอันนี้ผู้ฝึกคือเก่าเดี๋ยวเขาเจ้าเบิ่งอยู่ใน4 ปีเขาเจ้าเห็นว่าบางตำแหน่งเล่นหลายกว่าบางตำแหน่งคืออันนี้การบุกเนาะเล่นน้อยกว่าแต่ว่าสุดท้ายความไวของมนุษย์ทุกคนเป็นเขาเจ้าเล่นไวกว่าบ่แม่นเล่นหลายกว่าเป็นเล่นไวกว่า But for all the positions, their high speed distance over 4 years has significantly increased for all these positions. คือมันทุกตำแหน่ง So a lot of coaches nowadays, they are saying, I don't care about total distance. It's just noise. I don't really care. But what's meaningful is actually the high speed distance and sprint distance. เนาะในปัจจุบันนี้อันส่วนผู้ฝึกส่วนใหญ่อยู่ทางประเทศเขาเจ้าบ่สนใจนักกีฬาเล่นจากกิโลเมตรสนใจ speed เนาะ high intensity คือเล่นใส่ความไว And this is a study that we've done for the Chinese Super League last year. We were collecting teams' full season data, and then we are trying to make a profile for each position. Now this x-axis means high speed distance for each position, which is the running mode. And the y-axis is the explosive movements, the mechanical load. And then from here we can clearly see for different positions, like for center backs, their demand for running load and for mechanical load is low. And for wingers, for fullbacks, for wide midfielders, there's more demand for high-speed running, for running load. And for the central players, central midfielders, and central forwards, they have more demands for the explosive movements, for the mechanical load. อันนี้เป็นคือเกี่ยวกับความไวและอันเขาเจ้าเล่นเป็นจากกิโลเมตรอันนี้คือกันอันนี้เป็นdistance เนาะเป็นจากกิโลเมตรเขาเจ้าเห็นว่า center back บ่ใส่ความไวเล่นบ่ได้เนาะอันนี้ปกติเนาะแต่ว่าคือกองหน้าเล่นหลายได้ใส่ความไวหลายแต่ว่าไวสุดเป็นปีก Okay, so these are the differences for different positions. And now let's look at for different ages. Very often there will be coaches from youth teams coming to us and was asking, okay, I want to compare with our senior team. If our data is higher than the senior teams, does that mean our performance is better? เนาะบางคนเนาะ เบิ่งเป็นทีมอยู่บางที่อยู่23หรืออยู่19เด้เบิ่งตัวเลขเนาะของ data กับทีมสุดใหญ่เขาจะอยากรู้ว่าไปเล่นไวสุดไปเล่นหลายกว่า It's very easy to assume that if my players are younger, then my physical performance is not as high as the senior team. But that's actually not always the truth. So in this study, we were collecting data from different age groups, and then they found that before they became 18 years old, so from 14 years old to 18 years old,
the data will indeed increase a little bit when they grow older. But as soon as they reach 18 years old, the physical data usually don't grow anymore, don't increase anymore. And sometimes it will actually drop, it will decrease. เนาะเขาเจ้าเป็น data ของเด็กน้อยพอสุดใหญ่เขาเจ้าได้เห็นว่าตอนอายุ14 15 16 17พอ18 ปีทุกๆปีมันดีขึ้นพอ18 ปีหลังจาก18 ปีหรือมันคือเก่าหรือลง And the reason? One is when they become 18 or 19 years old, they'll actually grow a lot of muscle. So their body weight, especially their lean body weight, will increase, and they'll actually slow down their their speed. But there's also a more important factor, which is their football IQ, right? How they read the game, how they make decisions on the pitch. When they are younger, they often make a lot of mistakes, so they have to run a lot more to make the decision. But when they grow older, when they get more experienced, they don't make a lot of mistakes as before, so they can make the right decisions, so they don't need to run a lot. เนาะเหตุผลเนาะเป็นอย่างเป็นแบบนี้ตอนนักกีฬาอายุ18 ปีต่อไปบางทีเขาเจ้าสามารถอ่านเกมได้แล้วเนาะบ่เล่นคือเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยเห็นบ้านก็เล่นเลยเล่นแต่ว่าตอนนักกีฬาอายุ18 ปีต่อไปเขาเจ้าสามารถอ่านเกมได้แล้วเนาะ So senior players who have more experience can actually avoid ineffective running. So their data will actually look lower, but it doesn't mean their performance is not better. โมเมนต์ว่านักกีฬาอายุ18 ปีต่อไปมันบ่อยากเล่นแล้วหรือบ่มีแรงแล้วเนาะอันนี้มันเหตุผลเป็นเพราะว่าเขาเจ้าอ่านเกมได้เนาะเขาเจ้ารู้ว่าตอนใดเขาเจ้าต้องเล่นตอนใดเขาเจ้าบ่ต้องเล่น And then let's look at the formation, the impacts of different formation. This is from Croatian Super League, and within one season, sometimes they do 3 defenders, sometimes they do 4. So they were comparing the data between these different formations, and here's what they find. When they are playing with 3 defenders, their central midfielder has the highest total distance, and their wide defenders have the highest high-speed distance and sprint distance. And center backs always have the lower distance and high-speed distance. But if you compare this with when they are playing with 4 defenders, they actually find for most positions, their physical output actually significantly dropped as they changed from 3 defenders to 4 defenders. เนาะเขาเจ้าได้เก็บ data มาจากประเทศโครเอเชียบางทีมเตะหลัง3บางทีมเตะหลัง4ตอนทีมเตะหลัง3ผู้ที่เล่นไล่สุดเป็นกองกลางตอนเตะหลัง4เขาเจ้าเห็นว่ามันนักกีฬาประมาณมาจากทุกตำแหน่งเล่นบ่ได้คือตอนเตะหลัง3 So when you want to compare your data with another team's data, really remember, even if you are in the same country, you are in the same league, in the same competition, but if your playing philosophy and your formation is different, then the physical output will be very different. เนาะเป็นอย่างเราอธิบายแบบนี้เป็นเพราะว่าตอนพวกเจ้าเบิ่ง data ของตัวเองหรือเบิ่ง data ของทีมอื่นๆพวกเจ้าต้องรู้ start ของโค้ชและระบบของโค้ชเนาะสุดท้ายแล้วแต่ระบบแล้วแต่โค้ช The next one is when you are playing with different opponents, your physical output will be also different. So this study is also from the Premier League team, and they are tracking data for 2 seasons, so 76 matches.
And they categorized their opponents into 3 groups. So if they ranked from 1st to 6th, they are higher ranking. If it's from 7 to 15, they are medium ranking. If it's 16th to 20th, they are low ranking. อันนี้เป็น data มาจากประเทศอังกฤษเนาะเขาเจ้าเป็นเก็บ data 2 ปี เป็นเกือบ80นั่นและเขาเจ้าเป็น data กับผู้ต่อสู้เขาเจ้าเป็นผู้ต่อสู้มี3 สันที่ 1เป็นผู้ต่อสู้ได้อันดับที่ 1 5 อันดับที่ 6 สัน 2เป็นอันดับที่ 7 5 อันดับ 15 สุดท้ายสัน 3เป็นอันดับที่ 16 กับอันดับที่ 2 And this team itself is a medium ranking team. They are around 12 to 13. ทีมนี้เป็นทีมที่ได้ประมาณอันดับที่10อันดับที่12 And in these charts you can see the results. The dark, the black column is when they are playing against high ranked teams. The dark gray in the middle is when they are playing with middle ranked teams. And the light gray column is when they are playing with low ranked teams. And you can see clearly for all the parameters, like this is total distance, high speed distance, sprint distance, accelerations and decelerations. You can see here, the higher the rank is, the higher the output is. เนาะจาก data นี้เขาเจ้าเห็นอย่างเขาเจ้าเห็นว่า ตอนเขาเจ้าเตะกับผู้ต่อสู้ที่อยู่สันถึงเนาะสัน 1ผู้ต่อสู้ที่บางทีเป็นทีมที่เก่งหลายเนาะเขาเจ้าเล่นไวกว่าเล่นหลายกว่าเนาะและตอนเขาเจ้าเตะกับผู้ต่อสู้ที่สัน 3เขาเจ้าเล่นน้อยกับผู้ใส่ความไว So what we can get from these results is when you are playing with teams that are stronger than you, they will have more control of the game. Usually they will have more possession, and your team is basically just chasing them. So naturally you have more physical output. You need to run more to be able to compete with teams who are stronger than you. เนาะสุดท้ายเราอยากพวกเจ้าเข้าใจอย่างตอนพวกเจ้า analyze data ของทีมตัวเองพวกเจ้าต้องรู้ว่าใครเป็นผู้ต่อสู้เนาะ And when you are playing against teams that are not as strong, you have more control. So you don't need to run a lot, and then you can still control the game. บางทีต้องพวกเจ้าเจอทีมที่เก่งหลายเนาะพวกเจ้าบ่ได้บ้านเป็นผู้ต่อสู้ที่มีบ้านแน่นอนพวกเจ้าต้องเล่นหลายเนาะหรือพวกเจ้าเจอผู้ต่อสู้อ่อนเนาะพวกเจ้าได้บ้านเป็นผู้ต่อสู้ที่เล่นหลายเนาะ So this is again to tell us that it's not the higher the better or the lower the better. You really need to understand the different contexts, your opponent, your own playing style. And if we pay attention to the FIFA World Cups or the Euro Championships, they usually will publish the physical reports after the tournament. And then when we look at their summary, and we look at the champion of that tournament, they usually rank pretty low in all the teams. Like you will never see the champion who also run the most. เนาะเราบอกว่าแน่นอนต้องมีคือบอลโลกเนาะทีมที่เป็นแชมป์บ่แม่นทีมที่ได้เล่นหลายสุดอยู่ในแข่งขันเนาะเพราะว่าปกติทีมที่เป็นแชมป์เป็นทีมที่มีบ้านเนาะบ่แม่นว่าทีมที่บ่มีบ้านถ้าทีมที่มีบ้านเป็นผู้ต่อสู้เล่นถ้าพวกเจ้ามีบ้านทีมตัวเองเนาะบ่เล่นเป็นผู้ต่อสู้เนาะ For example, in the last Women's World Cup, Team China was not playing well. We were playing really, really bad. But media, they also want to make some news and make everyone excited. So they are looking at the FIFA's report, and they found that China ranked the first
in terms of physical output. And then they are celebrating, they are posting this on all the social media and saying, China is the most hardworking team in the FIFA World Cup. เนาะเราให้เป็นอย่างกับทีมสัตว์ชิ้นของผู้หญิงในบรรโลกเขาจะผู้ใดอันดับสูงเนาะคอยผู้เขาจะได้อันดับใดเนาะแต่เราว่าเป็นทีมที่อ่อนๆเนาะแต่สุดท้ายต้องเขาจะออก data เนาะให้เป็นทีมที่ได้เล่นล่าสุดเป็นทีมจีนเนาะได้อันดับที่หนึ่งหรือมวลชนอยู่จีนบอกว่าโอ้อันสมเสด็จทีมสัตว์จีนเนาะได้เล่นล่าสุดอยู่ในบรรโลก But internally, we all know that's because we played like shit. That's why we have the highest total distance, because we totally lost control of the game. แต่ว่าเราว่าสุดท้ายเนาะทีมจีนผู้หญิงเนาะที่ขี้ไหล But tomorrow, I will show you exactly how you can see the data with the context. Because sometimes when you see players who have 10 or 20 sprints, you'll see, okay, you're running a lot. Maybe it's because they have a turnover, they lost ball possession, they have to turn back and chase the ball. That's why they are running a lot. But that's something that we don't want. So we will see that tomorrow. เราสุดท้ายเราสิให้พ่อเจ้าเห็นตัวจริงมืออื่นอยู่ด้วยเนาะให้พ่อเจ้าเข้าใจง่าย Okay. Now let's go to the exciting parts. Some training drill design. We've already talked about how we use the game day data as a reference and what kind of factors can change the match day data. So tomorrow morning when we go to the pitch, Professor Mo, he will deliver the high intensity training first. After his session, we will spend maybe 15 to 20 minutes to have some practical session in terms of, you have a target, you set a target, you have a target, whether you want to focus on mechanical load or running load, and then on the pitch tomorrow, you will deliver the training drill. And then we collect the data, and then we will come back, we will see the data, like group 1, have you reached your target? Like, why did you design the training drill like this? Did you reach the target? If not, why? And how can you change it so you can achieve the target that you planned? เนาะพ่อเจ้าตรงเดี๋ยวนี้เนาะพ่อเจ้าต้องเฮ็ดแผนฝึกซ้อมสำหรับมื้ออื่นโดยมื้ออื่นต้องเฮ็ดอยู่เดินเลยอยู่เดินพ่อเจ้าสิเก็บ data เนาะสุดท้ายพ่อเจ้าสิเบิ่งว่ามันพ่อเจ้าได้เฮ็ดตามแผน document ตามแผน Okay. I think we have 12 people here. Let's just do it. เฮ็ด3กลุ่ม These 4, group 1. กลุ่มละ4คน Okay. And these 4, group B. And these 4, group C. อันนี้กลุ่มที่1เนาะอันนี้กลุ่มที่2อันนี้กลุ่มที่3 Right? And then for group A, your objective will be running load. For group B, mechanical load. Group C also mechanical load. อันนี้มันเป้าหมายเนาะ Okay? Remember, so this is your objective for tomorrow. A, B, C. Okay? And then here's the task. Each group has your training objective. Running, mechanical. And then after I explain everything, you will have around 20 to 30 minutes to have group discussion and actually work out your training drill plan. So for the training plan, first you will decide more specifically what is your training objective. Do you want to achieve like 70% of the match day intensity, or do you want to achieve 100%? You can choose it. If you say, okay, I only want to achieve 10%, that's also okay. That's up to you. So you choose what is your training target. You will also choose what parameter you want to look at. Remember, earlier in the previous session, we said, okay, we have total distance, distance per minute, high-speed distance per minute. If you are mechanical, then maybe you can look at accelerations and decelerations. Up to you. You can choose
what target you want to achieve and which parameter that you want to look at. พอเจ้ามีประมาณ2นาทีเนาะปรึกษากันเนาะเด้ตรงมากับแผนฝึกสอนของตัวเองเนาะ กลุ่มหนึงตรงมีแผนฝึกสอนหนึงและต้องเขียนรายละเอียดที่พอเจ้าอยากได้และแน่นอนต้องมีเป้าหมาย And the training drill can be just 5 minutes. มื้ออื่นอยู่เดินเนาะตอนพอเจ้าเฮ็ดแพลนอยู่เดินต้องแม่น5 นาที Maximum 8 minutes. So we keep it really short and concise. So 3 groups, let's keep it within 20 minutes for 3 groups. และสุดบ่ไกล8 นาที So here are some advices. You can all be very creative. Advice 1 is to determine the objective of load first. I'll give you an exact example. How do you make up the numbers? And then when you are designing the drill, you can consider the followings: the size of the area, the number of players, and the rules. Like, do you want to have do you want to have 1 touch or 2 touches, or no rules on the touches? And also, what is the recovery interval? And also, tomorrow we will have the live data. We will have the live feedback. เรามีน้ำพอเจ้าเนาะมื้อหนึงมีเป้าหมายเนาะคือพอเจ้าอยากใส่จักเปอร์เซ็นต์มื้อหนึงมื้ออื่นอยู่เดินอันนี้แล้วแต่พอเจ้าถ้าพอเจ้าอยากใส่ 10% ก็มัน 10% เลยแล้วแต่พอเจ้าเนาะมื้อ2พอเจ้าต้องคิดเนาะเดินเนาะใส่ใหญ่ซ้ำใดมื้อ2ใส่นักกีฬาจักคนมื้อ3อันนั้นคือมันให้นักกีฬามีแต่บันเดียว2บัน3บันอันนี้แล้วแต่พอเจ้ามีตัวเสริมหรือบ่สุดท้ายมีเวลาพักผ่อนบ่ And tomorrow, if you have the chance to look at live feedback, then you can see, okay, is it reaching your target or not? If you have the time, then you can try to adjust this. Right? If the volume is too low, maybe increase the size of the area. Or if the data is too high, you want to lower it, maybe increase the number of players, so each player can run less. Or change the numbers, or do you want to have a goalkeeper, or do it without the goalkeeper? It will also change the data. เนาะเราบอกว่ามื้ออื่นอยู่เดินพอเจ้าที่มีโอกาสเบิ่ง data เป็นไลฟ์เลยเนาะต้องพอเจ้าเฮ็ดแพลนของพอเจ้าเนาะเราบอกว่าตอนพอเจ้าเฮ็ดแพลนพอเจ้าสามารถเพียนได้เนาะเพราะถ้าพอเจ้าเห็นมันบางทีนักกีฬาบ่พอหรือเอานะครับออกหรือใส่เดินเป็นง่ายกว่าอันนี้เราแต่พอเจ้าแต่ว่ามื้ออื่นอยู่เดินพอเจ้าสามารถแก้ไขได้ตอนเฮ็ดเลย Okay, here is the reference that we will use when you are probably better to make a picture. เนาะอันนี้สำคัญเนาะให้ทุกคนเบิ่งดีๆเนาะอันนี้เป็นเริ่มต้นเนาะอัน data เริ่มต้นสำหรับมื้ออื่น This will be 100%. อันนี้เป็น 100% เนาะ And if your target, for example, is to reach 80% of deceleration's intensity, then you can make this times 80%. อันนี้สุดท้ายมื้ออื่นเราแต่พอเจ้าอันนี้เป็น 100% เนาะสมมุติว่าพอเจ้าสนใจเราเป็น total distance เนาะอันนี้เป็น 10.5 กิโลเมตรพอเจ้าอยากใส่แต่ 10% มื้ออื่นถ้ามันตามแพลนต้องเป็นประมาณ1 กิโลเมตรเนาะ So basically, this is our way of designing the load. Like, yes, there are tactical and technical component of the training, but right now, if we only focus on the physical load itself, we start from here. This is 100%, and we calculate backwards. เนาะให้ทุกคนเบิ่งอันนี้ดีๆเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นเริ่มต้นสำหรับพอเจ้าอันนี้เป็น 100% Okay, and here's an example. อันนี้เป็นแบบอย่างเนาะ Running load, mechanical load. And then you pick, you decide how much volume or intensity do you want to achieve today, comparing with the match day reference, which was in the previous slide. เนาะคือพอรอแล้วหรือเป็น running หรือ mechanical เนาะแล้วอันนี้เราจะบุ๊กมือสองพอเจ้าต้องคิดว่าพอเจ้าอยากใส่จักเปอร์เซ็นต์หรืออื่น And now let's calculate backwards.
For example, to make the calculation easier, I'll do 10 minutes. And I'm on a running load group, and I want to focus on high-speed running. And I plan to achieve 120% of the high-speed running intensity. อันนี้เป็นแบบอย่างเนาะเราใส่ง่ายๆเราใส่10 นาทีคือเข้าใจนี่เป็นง่ายเนาะและเป้าหมายของเราเป็น100% And we already have the match day reference, right? 90 minutes, 700 meters of high speed, 8.6 meters per minute of high speed running. อันนี้เป็น data มาจากมือแข่งอันนี้เป็น100% And you decide you want to achieve 120 intensity. เนาะ มือแข่งเป็น90 นาทีเนาะและเราอยากเฮ็ดโปรแกรมนั้นเป็น10 นาทีเนาะอันนี้เป็น100%แต่ว่าวันนี้เราอยากใส่120% Okay. And because tomorrow's drills will be pretty short, so let's ignore the volume. We don't have a whole training session. Let's just focus on the intensity. And if we want to achieve 120, we just we times 8.6 meters per minute times 120. And then we will get this number. So this will be our target for the drill. อันนี้เป็นเป้าหมายของแพลนของเราเนาะ120% We do this intensity for 10 minutes, then actually I can come up with this around 103 meters for high-speed running distance for those 10 minutes. อันนี้เป็นเป้าหมายที่เราอยากได้เนาะจนเราเฮ็ดโปรแกรมอย่างนี้ So are we clear with the planning process? We have the match day reference, which you already take a picture, and you can come up with a target in terms of percentage, and then we can calculate, okay, how much exactly do we need to achieve tomorrow? เบอร์หนึ่งเริ่มต้นเนาะอันนี้เป็นมือแข่งเบอร์สองเป็นเป้าหมายของพวกเจ้าเบอร์สามเป็นแพลน Alright, yeah, so let's have around 20 minutes for each group. Maybe you can move your chairs and you can sit together พวกเจ้า here. มีประมาณ20 นาทีเนาะปรึกษากัน Come up with your training drill. Actually, a question, please. So the question would be for your 100%, right? So is that an average of a season, or because different games have different loads as well, right? So is it what would be an average, a good average games to take it from? Yeah, very good question. So actually I deleted those slides. Should we choose the average or should we choose the best? Yeah. Different coaches have different choices. You can choose the average for the past 10 games, or the average of the games that you have won, you played away or home, or you can also just pick the top 10 games in terms of physical outputs. So it's really individual, there's no standard. Or some teams, they just choose the highest intensity game and use that as a reference. So it's really like up to you. อันนี้เป็นคำถามที่ดีเนาะจากโค้ชแฮร์มันเนาะเราถามว่าอันนี้เป็นเกมเนาะเกมเป็น100%แต่คำถามของเราเป็นเกมแต่ว่าเกมใดเนาะเกมเล็กบ่หรือเกมสุดท้ายเนาะบางทีเกมเล็กนักกีฬายังบ่ฟิตหรือเกมสุดท้ายนักกีฬาบ่ฟิตเลยเราว่าเราแนะนำเนาะอันนี้เราแต่โค้ชบางทีแม้เริ่มต้นเกมเริ่มต้นของพวกเจ้าเป็นเกมที่ดีที่สุดหรือพวกเจ้าเป็นประมาณ10 นัดเนาะหรือพวกเจ้าเฮ็ดเป็น average เนาะของ10 นัดอันนี้แล้วแต่ของพวกเจ้าแล้วแต่พวกเจ้า Yeah. If I won the game like 8-0, probably I'll exclude that game because it's not really อัน meaningful. นี้แบบอย่างเนาะถ้าพวกเจ้าชนะเบ็ดสู้เนาะเพราะว่าบางทีผู้ต่อสู้อ่อนแท้เนาะพวกเจ้าบ่ใส่เนาะเพราะบ่แม่นเป็นอย่างที่ดีสำหรับพวกเจ้าแน่นอนพวกเจ้าได้เก็บใส่ชนะแต่ว่าเรื่องอันนี้มันบ่ดีสำหรับพวกเจ้าผู้ใส่นี่เป็นเริ่มต้น
Okay, any other questions? มีคำถามบ่ Planning? No? Then start the group work for 20 minutes. Okay, to put things into context, to put things back, I've just uploaded the rubrics for your final assessment, my visit to your final assessment. Okay, so if you look at your final assessment under operational competency, okay, in order for you to get the expert mark, this need to be done. Okay, she read mine. So this need to be done. So when I come, I need to see all this done. Okay, what is your training intensity? What is your load? It's very important, the training load. Because like I said, we are no longer C diploma, B diploma coaches. We are professional coaches. Okay, I'm preparing you for the top level football. So we need to speak along this line. Because I like the fact that she keeps saying that her example are all EPL. Right, EPL, the European League. So we need to pack ourselves like that. Okay, but of course at your own level in terms of the players' capabilities. But in terms of the maths, in terms of this data, I mean it's the same, right? How you use it only. Alright. Okay, so you can take a look. It's no coincidence, but it is. You need to do this when I come and visit you for your -4, -3, -2, -1, and everything. Okay, thank you very much. So now you need to take this seriously already. เราว่าเนาะ อันนี้สำคัญเนาะโมเมนต์สำคัญสำหรับมินิเป็นสำคัญสำหรับโปรดิโปรมาของพวกเจ้าเป็นยังเพราะว่าเราอบรมแล้วเนาะอยู่soccer coaches hub เนาะแล้วตอนเราไปเดินเนาะตอนเดือน1 เดือน 2 เดือน 3เนาะปีหน้าตอนเราไปเบิ่งเด็กของพวกเจ้าอยู่เดินเลยเราอยากเห็นตัวนี้ถ้าพวกเจ้าบ่มีตัวนี้บ่ได้เนาะโปรไลเซนบ่ได้เนาะบ่ผ่านเนาะอันนี้จำเป็นเนาะถ้าพวกเจ้าเป็นอยากเป็นผู้ฝึกที่มืออาชีพเนาะตรงนี้อันนี้บ่เป็น C อันนี้บ่เป็น B บ่เป็น A อันนี้เป็นโปรไลเซนแล้วอันนี้จำเป็นต้องเฮ็ดเนาะ Okay. Now you do it seriously. Let's work on the planning. Okay, but one more thing. I just gave you the link, so all trainings